Nā, kua raru anō te Manatū Mātauranga, kua heke iho te tāhuhu rangapū o te Manatū, arā a Lesley Longstone, whai muri iho i ngā hapa me ngā hē maha i roto i ngā marama tata nei. Kāre te Minita i ngā take mātauranga a Hēkia Parata i takatū ake ki te whakapuaki mai i ngā kōrero mō te hekenga iho o Longstone, nā reira i riro kē mā te Kōmihana o ngā Tari Kāwanatanga a te Motu e whakamōhio ki tēnei take. Kua roa nei a Parata e werohia ana mō te takahi ture ki te kati i tētahi kura kōhine whaiora i Whakatū, mō te whakarahi ake i te tokomaha o ngā tamariki ki te akomanga, mō te kati me te kōmitimiti i ngā kura o Ōtautahi, tae atu rā ki ngā hapa o te pūnaha NovaPay. Heoi, i te mutunga iho, ko Lesley Longstone, Tāhuhu Rangapū o Te Manatū Mātauranga, te papa. He hīkoi kua roa e matapaehia ana. He whakatau e kī ana a Ian Rennie, te Kaikōmihana Matua, nā rāua anō i wherawhera i waenga i a rāua. I have accepted the resignation of the Secretary for Education, Lesley Longston. Mau ana ki tā rāua whakatau i rihaina. Inā te pātai, he wahine matatau i roto i nā take mātauranga, inā he kotahi tau noa ki roto i tana kawenata 5 tau. Ko te pātai kei runga i nā ngutu o te marea, koia te raupanga mō nā hapa? The relationship with the Minister has certainly been an important factor in Lesley and my decision about how the best interests of the Ministry are served going forward. Mō nā marama kua taha he maha nā take kua ara mai ki te pūtohe i te Minita Mātauranga i a Hēkia Parata. I tīmata mai nā kurukuru kōrero i waenga i nā māhita me te Minita, i roto i te hiahia ki te whakawhānui ake i ngā rārangi tamariki i roto i nā karaehe. I roto i te hiahia ki te whakatū kura tūtohinga hei penapena moni, hei whakapakari ake i nā kaiako, hei aha hoki te rēhita i nā kaiako. Nāwai rā ka hē, kātahi ka hē rawa atu. Inā ka whai ake te whakataunga uaua rawa atu te hiahia ki te kati i nā kura o Waitaha. Ki te kati i te kura hauā o Salisbury ka tuku atu ki te kura tāne o Haswell. Ka takahuritia te hiahia e te Kooti. There were a number of education sector groups that had a challenging relationship with the Ministry over the last 6 months. It's also the case that the Minister of Education and Chief Executive have had strains in their relationship over that period of time. E kore hoki e taea te uiui te Pirimia me te Minita Mātauranga mō tēnei take. He aha ai te take kua tīmata nā rā whakatā? Tini Molyneux, Te Karere.